Malɛ ji̱ Kuɔth. Larɛ yɛ mal gua̱thnikun diaal tin te yɛn thi̱n. Min nhiam mɛn banɛ lar, banɛ Kuoth la tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö bi kɔn ŋi̱i̱cni tin cɛ ka̱m kɔn bɛ liŋ kä Sabbath School. Cäŋ in jol kä juɔk, jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɣän lar yɛ tɛ̈th lɔaac gua̱thnikun diaal tin bia liŋ thi̱n kiɛ bia bɛ rɛc kɛ kui̱ thukni Kuɔth ti gɔw ti lat kɔn kɛ ti. Ci gua̱a̱th thia̱k ji̱ Kuɔth kɛ ɣöö bi kuäär ti diaal ti cɛ lat kɛ yac. Ɛn ɣöö bi rialikä kä bi nɛy kɛ guil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ thia̱k. Ɛ cäŋ kui̱c kɔn cäŋdɛ ni ɣöö banɛ rɔ com rɛy ŋäthkä kä banɛ cuɔ̱ŋ kui̱dɛ kɛ ɣöö banɛ lat ni min cɛ lar kɔn kä banɛ ŋäth ni jɛ. Ni bi kuäär Kuɔth kɔn bo̱th rɛy lat kädan kɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti ti kä bɛ kɔn rep kɛ yiëë kɛ ɣöö bikɛ cop lɔcdan. Banɛ laŋ. Jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, mɛn gua̱th lony kɛ pi̱i̱ni. Kuoth in thuɔ̱k kɛ tëk. Cak ben nhiam duk ɛn thaak mɛ. Kɛ kui̱ ruaacni ku ti ci lar ɛn ɣöö bak rɔ ŋiɛc kɛ kɛ. Kä bak rɔ com kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bak cuɔ̱ŋ bum rɛy riŋ diaal ti beti. Kɛ lo̱k gɔɔykɛ kɛnɛ ŋuɔ̱tku kɛ ruaacni kɛn kɛ ti gɔw ti ci ka̱m Kuɔth ti. Ɛn bo̱th kɛ kuäär rɛy lat kä dak kɛ kɛ kɛnɛ liɛŋ dak kɛ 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 Yecu Kritho min gɔaa. Thiec ji̱ kɛ nɛɛku diaal tin cuc kɛ liaw kɛnɛ juath ti go̱o̱l. Kuoth copkɛ kä lua̱kɛ kɛ tin cuc kɛ kɛ rɛy tɛɛkä kɛ kui̱ bɛc kɛ pa̱ny ni ciɛn. Cul wal mɛn i̱ ciɛn ni ti di̱t mɛn ni ti tɔani. Thiec kɛ ji̱ bä kɛ nyin jiɛth kɛ lɔaac diaal tin tuɔɔk, tin liɛŋkɛ ɛ kɛn i̱ tuɔɔk, tin moc na dual. Kuäärɛ ji̱n bikɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Thil rat dɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi tekɛ lua̱ŋ, mi tekɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ni diaal ti ci cak ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, thil rat dɔ̱diɛn mi bäkɛ kä jɛ, bäkɛ kä ji̱. Mi ci ɣɔw, ci gua̱n jiäkni ɣɔw tuɔɔk nhial kɛ ɣöö bi naar rɔ näk kiɛ bi naar rɔ nyier. Kuoth cak kɛ jɛ mëë ci Yecu jɛ lar kɛ ni̱n guutkä, thil mi gɔaa mi ba liŋ. Ɛn kɛ ni̱n ti bɛckɛ. Kuoth ɛn guic nɛɛku gua̱thni diaal tin te kɛn thi̱n. Yop tëkdiɛn kä gaŋkɛ kɛ lo̱ckiɛn ci bath bä. Mi ci ti jiäk tuɔɔk in gua̱a̱th te kɛn thi̱n ɔ. Ni ɣöö bi kɛn cu car thilɛ Kuoth ti thi̱n kuäär. Kɛ ɣöö ci lar cäŋ tak rɛy pi̱i̱ni kiɛ piny muɔ̱ɔ̱n kiɛ gua̱th ti ca guic ŋot ti kɛɛl kɛ kɔ. Kɛ ŋäth kɛnɛ cikɛ bi ba̱ny piny. Kuoth cak ani bo̱th nɛy kɛ luaŋ bum kädu rɛy ɣɔaa ci jiäk kɛ ŋuan lo̱ŋ nɛ. Ɣöö ci gua̱n jiäkni rɔ jiɛc kɛ ɣöö bɛ nɛɛku bɛ kɛ duac dual kä bɛ kɛ moc tiɛɛl kɛ ti liŋ kɛn kɛ. Ɛn bɛ rɛyda kä bak te rɛydu. Ti ni ti diaal ciöt Yecu Kuäär mi di. Ɛnɔnɔ. Ya kɛn gua̱a̱th mɛ banɛ wä kä min ŋi̱i̱c kɔnɛ. Min ŋi̱i̱c kɔnɛ mɛ walɛ nɛ mɛ. Ɛ Kuoth Nhial ki rual i̱ ci tuɔɔk ro̱o̱ nhial. Ɛ rual mɔ go̱o̱r kɔn luɔt in tuɔɔk kɛ jɛ ɣöö bi kɔn ŋa̱c. Ɛŋu tuɔɔk mɔ rual i̱ ci rɔ tuɔɔk ro̱o̱ nhial. Bi kɔn luɔt ɛ ŋa̱c in ɣöö ɛŋu tuɔɔk mɔ. Kä bi kɔn tin ci nööŋ bä kä gɔy Kuɔth tin ci rialikä. Yɛri min ɣɔn ɛ jɛ ɣöö dee tin diaal tin ci Kuoth kɛ rialikä yar. Kɛ dup diaal ti go̱o̱l ja thi̱n bä lätdɛ jɛ. Bi kulɛ thuɔ̱k nɛy. Ɛn ko̱r di̱i̱t ɛmɛ kiɛ ɛn gam di̱i̱t ɛmɛ rol nhial. Ca thil mi dee Kuoth ɛ cok kɛ mi lätdɛ jɛ kä bi thil guut. Kɛ ɣöö ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cak kɛ ɣöö ba gua̱a̱th mi bi jiäk cu ŋok thi̱n. Mëë cakɛ jɛ ala mi gɔaa mi dee kɛ nɛy dee cɛ cak thi̱n dee kɛ cieŋ thi̱n kɛ tɛ̈th lɔaac. Kä dee kɛ tëk Kuoth. Amäni cät Kuɔth bä. Jɛn tëk dee tëk kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ mɔ ti ji̱ rol nhial. Ɛŋu kuël ɛ yar ɔ mi ce̱tkɛ nɔmɔ? Ya ci duɔ̱ɔ̱r ɛ yar. Kɛ ɣöö nɛ no̱o̱ŋ ko̱r ɛ ɣöö bi ko̱r tuɔɔk rol nhial. Banɛ jɛ liŋ kɛ gua̱a̱th bi benɛ. Ɛn täämɛ banɛ kuɛni min banɛ rɔm kɛ wi̱dan. Min banɛ rɔm kɛ wi̱dan bi kɔn jɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa. Ciökä 3. Ciökä 3 bäth 15. Ɛŋu lat ɛmɔ lo̱ŋ ɛn ɛ ca lat ɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa? Mɛn latdɛ ɛn ɛ ca latdɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa. Ciökä 3 bäth 15. Ruacɛ kɛ mëë ci tuɔɔk rɛy kakä kä Eden. Gua̱a̱th i̱ ca gua̱ndɔɔŋdan kɛnɛ mandɔɔŋdan la̱th thi̱n ɛ Kuoth. Ni ɣöö ba jɛn gua̱a̱th cieŋ kädiɛn. Mi bi kɛn i̱ yop kä bi kɛn i̱ gaŋ. Kä bikɛ nyin pua̱a̱ny tin cam kɛn kɛ bi kɛn kɛ jek thi̱n. Min ca lar kä mi rɔm kɔn kɛ wi̱dan ciökä 3 bäth 15 cɛ lar nɛ. Bä kamdun yɛn i̱ ciek moc kɛ tɛr. Amäni kam ganku kɛnɛ gaatkɛ. Ba wi̱cdu kuɛm ɛ kɛn kä bi ŋul ciökdiɛn kac. Ya, min ɛ jɛ diɛl guic ɛ määth ɛn ɛmɛ. Ɛn tɛrɛ ca la̱th kam ciekɛ. Gaatkɛ kɛnɛ gaat thuaal. Ɛn tɛrɛ bi te kamdiɛn ɛ bi mɛn gaatkiɛn. Bikɛ rɔ lɛt kä ti bɛc bɛc. Kɛn bɛc bɛc tin bi kɛn kɛ lät kärɔ. Dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ guic ji̱ kɛ ti thiak thiak. Gat ciek ëë ca lar ɛn ɣöö bi wi̱c thuaal kuɛm. A Kuääran ni Yecu Kritho kä kändan. Kä jɛn cɛɛkdan bä. Cɛ wi̱c thuaal kuɛm i̱di? Cɛ kuɛm kɛ luaŋdɛ kɛ ɣöö ni ca ŋul ciökdɛ kac ɛ gua̱n jiäkni. Guic gua̱n jiäkni jɛ lia̱a̱dɛ nɔmɔ. Cɛ bi luäŋ kɛ ɣöö bɛ rɔ luäŋ kɛ mi jiɛɛc rɔ li̱th. Ce̱tkɛ mi ci Kuoth rialikä ɛn ɣöö bi Yecu rɔ dhil jiɛc li̱th. Ci Cɛytan ŋa̱th ɛ la̱th kä ɣöö ɛn Yecu bɛ tiam. But kɛnɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ guicɛ. Kɛnɛ nɛy diaal ti rual. Kɛ ɣöö i̱ Yecu pa̱t kɛ jiaath i̱ nyuun ɛ naath. Cɛ rɔ ri̱t kɛ riet mi dɔ̱ŋ. Mi ci gua̱n jiäkni ti po̱c kä mi di̱i̱t mɛn yɛn täämɛ. A cäŋ wurɛ bä. Ŋot ti ci Kuoth kɔn ka̱m lua̱ŋ kɛ ŋa̱th. mi bi kɔn tiam kɛ jɛ. Ji̱ kɔaar Yecu ti ci puɔ̱n lia̱a̱. Ji̱ kɔaar Yecu ti ŋäth Yecu mi ci lia̱a̱ puɔt. Bi Yecu kɛ ka̱m luaŋ bä mi bi kɛn tiam Cɛytan kɛ ni̱n ti jiäk ti ti kɛn thi̱n ti. Ci di̱t ni ɣöö ci Cɛytan gua̱a̱th jek kɛ cɛ kɔn moc kɛ rik ti bɛc bɛɛc ti ci tëkdan bath. Di̱t ni ɣöö ni̱n ci Kuoth rialikä jiɛc li̱th ëë ci Yecu rɔ jiɛc kɛ ji̱ li̱th. A puɔ̱t mi di̱i̱t mi canɛ puɔ̱t Cɛytan. Ku ci Yecu jɛ rialikä ɛn ɣöö jiɛc di li̱th bä ɛ jɛn bia jiɛcdan li̱th ɔ. Ku ci Yecu lia̱a̱ puɔ̱t ɛmɛn kɔn bä cɛ kɔn ka̱n kam puɔ̱t liɛth kɛ ŋa̱th. Bi Cɛytan rɔ dhil bar nhiamdan. Bɛɛri kɛ diaal tin ci yuɔr. Anɛ kɛ luäŋ kɛ yɛny kɛ buɔ̱m in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Bi te ca ka̱m, bi te ca lath kamdiɛn nɛ. Ya, ce̱t mi ɛn in ca lar ɛn wä bi kɔn wi̱c thual kuɛm kɛ dan ɛ Kritho Yecu. Min banɛ tiam ɛn wä wä mɛ. Ɛ jɛn Yecu Kritho. Banɛ wä tiam kä ŋa̱th. Thil dɔ̱diɛn mi banɛ tiam wä. Cuɔ̱ŋ ni rɛy ŋäth ka bum. Kɛ ɣöö kɛn gua̱a̱th tɛ̈r in bi thuɔ̱k kɛ jɛ kɛn in ben. Bi tɛ̈r gua̱a̱th ben. Bɛ thuɔ̱k kiɛ wee cɛ bi thuɔ̱k. Yu kɛn Kuoth rialikä jɛn gua̱a̱th in bi thuɔ̱k kɛ jɛ nɛmɛ. Ŋot gua̱a̱th in nhiam gua̱a̱th in bɛ carɛ jɛn kɛ jɛ. Ya, banɛ wä kä bok nɔ diɛn ni mi kɔn kuɛn. Tëë ci tuɔɔk kä Adam kɛnɛ Iv rɛy kakä. Ci wä thilɛ kɛ ŋäc kɛ min ci Kuoth a la̱r kɛ kɛ kui̱ri kä. Do̱ ci kɛn ɛ guic cɛ riɛk mɔ. Cikɛ wi̱diɛn woc thi̱n cikɛ lɛ wä guic ni nyin ni tin dee kɛn kɛ jek. Ɛn gua̱a̱th dee cieŋ kɛ thi̱n. Ci kɛn Kuoth kɛ la̱r kɛ. Lɛl kɛ wä lat a dɔ̱diɛn. Ca kɛ waŋ. Kɛn tëë ca ɣɔm kɛ. Cikɛ ben jɔɔc kɛ thuɔ̱k ci ni kɛ mëë ci Kuoth a la̱r kɛ. Ci lo̱ckiɛn baath. Kɛ li̱eŋdiɛn kɛ jɔw Kuɔth. Ci kɛn ɛ go̱r bikɛ cuɔ̱ŋ nhiamdɛ. A bikɛ rɔ nyuɔth jɛ. Cikɛ rɔ ta̱a̱. Ci Kuoth kɛ cɔl mɛ mi ci Adam nhɔk. Kɛn tëë ci kɛn wä ɣɔn bikɛ rɔ kum kɛ kɛ. Ci Kuoth kɛ woc cɛ kɛ kam ŋɔak ti bikɛ rɔ kum kɛ kɛ. Kɛn ŋɔak ti kum kɛ rɔ kɛ kɛ. Kɛ tuac ni leyni. Duŋni ci Kuoth riɛm wuɔth piny kɛ ɣöö ci Yecu jɛ nhɔk i̱ bi li̱w kɛ kui̱diɛn. Ba Yecu lip kɛ riɛm leyni. Ala jɛn mi ba ka̱n, ba kɔ̱a̱c lɔaac, ba pälikä kɛnɛ ka̱n ji̱ kɛ riɛmdɛ. Nhiam Kuɔth. Cɛ kɔn kɛn kä ŋu, cɛ kɔn kɛn kä dueer. Ci Adam kɛnɛ Iv cikɛ kɛn rɛy kakä kɛ riɛm leyni. Mi luni riɛm Yecu. Ɛ ɣän ni kɛn ti ce̱tkɛn ti̱ti̱ tuɔɔk kɛn gam mɛmɛ. jathin kam Kritho kɛnɛ Cɛy-tan. Cäŋ kɛn ni jɔɔc a gɔaa. Bi kɔn ŋa̱c bi dhil jɔɔc a gɔaa. A banɛ nɛn ɛn ɣöö a jɛn mi ci gul tuɔɔk i̱ ti kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kɔn nɛy ti bi kɛn tɔ a bi wä nhial. Bi wä cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth. Ya ɛn gamɛ mɛ. Banɛ wä kä Matthew. Bɛ kɔn luäk kɛ min ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th i̱ ci Adam kɛnɛ Eve cikɛ tɛth dui̱rkä. Ɛŋu ci Matthew lat wanɛ mɛ? Kiɛ ci Yecu jɛ lat kä Matthew? Gua̱a̱th i̱ ruac ithin kɛ jaakɛ. Matthew cio̱k 13. Ŋu ci Yecu jɛ lat ɔ? Panɛ liŋ. Cio̱k 13 bɛth 24 tëëkɛ mi cɛ lar wanɛ mɛ. Kä cu Yecu kä la ruac cäätdä dɔ̱diɛn wëë i̱, ce̱t ciaŋ kuäär kä nhial kɛ ram mi ci kuay ti gɔw piɛth kakädɛ. Kä mëë te naath ni̱n cu gua̱n tɛɛrɛ ben. Kä cuɛ jol piɛth rɛy bɛɛl kä cuɛ jiɛɛn. Kä inɔ mëë ci bɛl dony a cikɛ juɔk. Cu jol päl bä. Ya, lɛn kɛ met guic kɛn, kä rɛw ti̱ti̱ ti ca lat wanɛ mɛ. Kä rɛw ti ca lat wanɛ mɛ tëëkɛ ti dee kɔn kɛ guic thi̱n kiɛ ti ca lat kɛ kui̱ juɔl. Ɛŋu ci kuäär ɛ lat ɔ? Ca wä ci kuäär kuay ti gɔw piɛth kakädɛ. Ɛ ram mi ci kuay ti gɔw piɛth ɛ Kuoth. Kuäär kɛ lɛ piɛth nikä, cɛ kɛ piɛth rɛy ɣɔamɛ. Mi nööŋ kɛ ca̱a̱t ni mɛ kɛ jɛ, Kuoth cɛ Adam cak rɛy kakä kä Eden. Cɛ cak la ram mi gɔaa mi dee cieŋ kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö ci Kuoth cak kɛ cätdɛ. Cɛ ti diaal la thet kädɛ. Cä ŋäc Kuoth a cɛ nin a gaŋ a naath ci Cɛytan ben kɛ duundɛ mi bɛ ben woc min te lɔc Adam kɛnɛ Eve. Ce̱t mi cɛ kɛ nööŋ kuay ti jiäk kɛn kuay ni lot Kuoth kɛ wanɛ mɛ kɛ riet kɛ tin cɛ ka̱m naath. Ciɛ wä bi nɛɛkɛ piith ala kuay bɛɛl, but cɛ kɛ pa̱a̱r kɛ kuay bɛɛl. Ci gua̱n tɛɛrɛ cɛ ben, cɛ jol piɛth rɛy bɛɛl tin ci Kuoth kɛ rialikä. Kä cu jiɛɛn. Lotdɛ ni jol, lotdɛ ni nɛy kɔ̱kiɛn ti ci rɔ mat rɛy kakä Kuoth cɛ pith ɔ ala duɔl Kuɔth. Ku duɔl Kuɔth ɛ jɛn gua̱a̱th in bi Kuoth pay kɛ tin gɔw dhil pith thi̱n. Kɛ riet kɛ tɔ̱tɔ̱ bikɛ lo̱c nɛɛni tin bi kään. Ti gua̱n jiäkni jɛ la̱t bä nɔ. Ci tekɛ naath bä ti ci rialikä ti bi te kɛɛl kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ kuay kɛ la̱th rɛydiɛn tɔ. Ce̱tkɛ mi te rɛydiɛn kɛ kuay Kuɔth. Ca wän ɔ la̱a̱t Kuɔth ɣöö dee kɛn kɛ woc. Kuoth ɔ la̱r i̱ ɛ kɛ pith kɛɛl. Täämɛ kɛn gaat Kuɔth kɛnɛ gaat gɔaa tin ci gua̱n jiäkni cärkiɛn kɛnɛ cieŋkiɛn ri̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn bikɛ dhil pith kɛɛl rɛy dol kä Kuɔth. Ɛŋu bikɛ kulɛ da̱a̱k ɔ? Ci Baibol a lat ɛn ɣöö bɛ naath jak ti bi jol dol, bi kɛn ɛ ŋuɔk kiɛ bi kɛn ɛ ŋɛɛrɛ. Ɛn jol bi kɛn ɛ woc rɛy bɛɛl, bikɛ bɛɛl kulɛ lath kä jiöŋnikiɛn kiɛ kä yɛr yɛɛrikiɛn. Kɛ ɣöö nɔ kɛ nɛy tin bi ŋer ben la̱t bi jol ben woc kɛ jaak nhial. Bi kulɛ tuɔɔk nɛy kiɛ ba ŋa̱c di ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ lɛtdɛ. Ɛn in bi Kuoth a la̱t rɛy nath nɛy ti tin tekɛ ŋa̱th kɛnɛ nɛy tin thil ŋa̱th. Ɣöö bi tekɛ dääk mi jɔc. Ɛn dääk jɔc ɣän täämɛ ni mi ja̱ rɛydan. Dee ŋa̱c ɣöö kɛ kuay tin tith bi Kuoth kɛ dhil go̱o̱r tɔ. Kuoth bɛ go̱o̱r kuay yieekä, riet yieekä tin ca liŋ ɛ naath kä ruaacnikɛ. Cɛ bi liŋ ni riet ti gua̱c kɛ riet yieekä tin cɛ rialikä kɛ kui̱ nɛɛni tin bi thuk tɔ gɔw ti tɔ ŋäth. Ɛ ɣän i̱ kɛn ŋeer kɛ jaak. Kɛn ɣöö ba kɛ da̱a̱k ba nɛy tin thil ŋa̱th ci Kuääran ni Yecu jɛ lar i̱ bi tin ti cuecdɛ bikɛ jiök i̱ bia low kä bɛ tin ti cam jɛ jiök i̱ wuɔcɛ rɔ. Ɣöö lot ni kɛ nɛy ti kɛn diaal tekɛ rɛy Kuɔth kɛ ŋa̱th. Tekɛ rɛy duɔ̱ɔ̱l i̱ Kuɔth. Kä bi dääk dhil ben kɛ gua̱a̱th in bi gua̱a̱th ŋer ben kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dääk ɛmɛ bi tuɔɔk cäŋ in ca gua̱a̱th gɔɔy kä min ca ka̱m naath. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ ri̱t bikɛ lät ti gɔw la̱t. Cɛ thuɔ̱k mi wa wä gäk. Ɛn gua̱a̱th in guic Kuoth ɛ dee na luny jɔk kɛ jɛ mi wa gäk. Dut ni wä bi mɛ lat kɔn mɛ bɛ tuɔɔk. Ba jol dhil waŋ kä ba bɛl lath joŋni Kuɔth. Dut ni wä kɛn gaat Kuɔth in ci Kuoth ŋäth kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ. Bikɛ dhil wä cieŋ kuäär kä Kuɔth. Bikɛ wä cieŋ kuäär kä Kuɔth. Kɛ jɛ min ci Yecu jɛ rialikä kɛ kui̱diɛn. Jekdan kɛ mi ci Kuoth rialikä mɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p bum kɛ mi dee kɔn jek ɛ jɛ. Banɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p päl kä lɔaac piny. Kɛnɛ ŋa̱th kɛ liep i̱dä. Kɛ luthdan mi banɛ tuɔm kä Kuoth. Ɛn yɛ kɔn ci bia kuay ti, ci kɔn bia jol, a kɔn la kuay ti gɔw. Ti bi guɔ̱ɔ̱r min ci Kuoth a lar. Kɛ ɣöö kɛn kuay min bikɛ jak i̱ jiɛk. A thil ŋäthkä. Kä thil ŋäthkä bee kɛ guuridiɛn i̱ Kuoth kɛnɛ liɛŋdiɛn. Ɛn i̱ guɔ̱ɔ̱ni diɛt Kuoth kä banɛ kɛ liŋ. Kä banɛ kɛ liŋ. Kɛ riet ti ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn ti. Kɛ riet tin banɛ tiam ɣɔw. Kä banɛ cop kɛ kɛ cieŋ kuäär kä Kuoth kä ŋa̱th. An ɣɔw ba cak. Banɛ ti thi̱n. Ɛn ɣɔw ti kɔn thi̱n ɛn täämɛ ba kɔn luɔc thi̱n. Duŋni ca kɔn bi luɔc thi̱n kä ciaŋ ɛ te rɛy ɣɔaa. Ba tany kɛ mac. Banɛ kulɛ ben thi̱n. Kɔn a ŋa̱c gua̱n tɛɛr a gua̱n jiäkni. Gua̱n jiäkni bi kɔn a ŋa̱c ja̱ rɛy ɣɔaa. Kä mi lätdɛ. Lätdɛ luŋ kɛ ɣöö bi kɔn da̱a̱k kɛ Kuoth. Kɛ ŋuni dee kɔn kɛ ŋa̱c tɔ rɛy cieŋni ti̱ti̱. Tëëkɛ bok kɛl mi ci kɔn ka̱m tin dee kɔn kɛ guic. Dee kɔn kɛ guic kä Galatia. Kɛn gua̱th cieŋni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Kɛ ɣöö banɛ kui̱c ti cieŋ kɔn thi̱n bi kɔn a ŋa̱c. Ti kɔn kɛ cieŋ thi̱n tith. Cieŋ den bi dääkdiɛn nyuɔth kɛn ti. Kä Galatia ciök 5 bäth 19 ɛ jɛn inɛ. Täämɛ lät pua̱a̱ny jɔckɛ. Ɛ lëër kɛ ciaŋ mi ci gɔaa kɛ nyuɔɔn kɛ pal kuthni gueyni kɛ ti̱i̱t cieŋ nyier gak kɛ tiɛɛl, waŋ lɔaac cieŋ rɔlä kuth nath kɛ dääk nath tiɛɛl yɔ̱ŋ kɔani rɔl amäni cieŋ tin cäät kɛ kɛn ti̱ti̱. La̱rä jɛ yɛ ce̱tkɛ mëë cä yɛ kɔŋ luäk kɛ nɛy ti la̱t kɛ ŋɔak ti̱ti̱. Cikɛ kuäär Kuɔth bi jek. Nɛy tin ca pa̱a̱r kɛ jol kɛ nɛy ti luäk kɛ riet Kuɔth. Ti ci kɛn kɛ go̱r bi kɛn kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth kɛ lat kɛ yɛ. Ca cieŋkiɛn nyuɔth wanɛ mɛ. Tin bi lo̱ckiɛn tɛth kɛ kɛ, kä tekɛ rɛy ŋäth kɛ Kuɔth. Cieŋ nɛɛni tin go̱o̱r Kuoth kɛ ɣöö dee kɛ duŋdɛ liŋ. Ca wä kuay yiëë kä Kuɔth a jɛ nhök, tɛ̈th lɔaac, mal, liep bitdä, ciaŋ gɔy, kɛ muɔ̱c mi lɔr, ŋa̱th mi ro̱ŋ, cieŋ, ciaŋ wutdä pa̱ny, puɔ̱t lɔaac, thilɛ ŋut kɛ kui̱ kä ti ce̱tkɛ ti̱ti̱. Yani ti ca cieŋ tin bi cieŋ kɛ rɛy ɣɔaa mɛ, rɛy ŋäth kä Kuɔth, ca kä pa̱a̱r kɛ kuay yiëë kä ti̱ti̱. Kɛn cieŋ ti̱ti̱ mi tekɛ kɛ ji̱ Kuɔth bikɛ dhil cop gua̱a̱th in ci Kuoth a lar bikɛ cop thi̱n. Nɛy ti cieŋ kɛ ciaŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Thilɛ luk mi ba luk kɛ ŋut. Kɛ ɣöö ciaŋdiɛn ɛ gɔaa kɛ min ci Kuoth ɛ lar i̱ bɛ guic naath kiɛ bɛ ŋäc cieŋ naath. Banɛ wä kä ko̱r run nhial. Ya ŋäc kɔn ɛ gɔaa ŋu ɛn gɛm ɛn can kɔn tok kɛ nhiam ɛn ci kɔn ɛ liŋ. Te gɛm thi̱n ɛn gɛm ɛmɔ cɛ tuɔɔk run nhial. Dɔ̱ŋ dee kɔn thiec ŋu kucɛ lɛ tuɔɔk. Mëë tuɔɔk gɛm run nhial. Cɛ tuɔɔk. Ko ci ciey-thin ɛ go̱r. Dee Kuoth tekɛ ŋut ti cɛ rialikä kɛ kui̱ ji̱ rööl nhial. Go̱r gua̱n jiäkni jɛ Lucifer go̱o̱rɛ jɛ kɛn ŋut tɔ. Cikɛ ŋut dee lät gua̱a̱th mi cieŋni nɛy ti rɛl rɔ thi̱n. Ɛŋu ku ciey-thin ɛ lɛ go̱rɔ? Rööl nhial. Ɛŋu go̱o̱rɛ jɛ di ŋut woc kɛ jɛ mɔ? Mi tëëkɛ kumɛ mi ci rɔ mi ca yiath piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kä thilɛ ŋut. Dee di. Dee ji̱ kɛ baak niɛn kɛ lul kä dee kɛ buut kɛ lul ce̱tkɛ ji̱ niɛn a ba. Tëë wä Jona rɛydiɛn. Kɛ thilɛ mi gɔaa mi lat kɛ kɛ niɛn a ba. Amäni kum mi thil ŋut bɔ ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ dee gɔaa. Dee ji̱ ka but cuŋ kä dee niɛn cuŋä. Kɛ lät jiäkni tin tɛth kɛ lɔcdiɛn. Ɛn i̱ ci Lucifer ŋut Kuɔth lo̱k. Ɛ jɛn i̱ dee kä woc. Gak ni ɛn amɛn cakɛ ɛn ɣöö cɛ mi cie nɔmɔ dee la̱t. Ɛn ɛ ca la̱t ɛ rol nhial. Ca gɔ̱r wanɛ mɛ juc Michael kɛ nyaŋ. Ca cɔl i̱ nyaŋ. Dragon. Kuanɛ jɛ kä cu ko̱r tuɔɔk nhial cu Michael kɛnɛ jaak kɛ nyieny kɛ nyaŋ yiëër in di̱i̱t. Min cu ko̱r tɛr kɛnɛ jaakɛ. Kä duundɛ ɣöö cua nyaŋ puɔ̱t kä cuɛ cu thil gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn nhial. Kä cua nyaŋ in di̱i̱t yuɔr piny mi la thɔl ëë wal in cɔal kɛ i̱ gua̱n jiäkni kiɛ Cɛy-tan. Mëë ci ɣɔw kɛɛliw mɛt cua jɛ yuɔr piny kɛnɛ jaakɛ kɛ. Ɣɔw kɛɛliw cɛ mɛtdɛ dee kɔn kulɛ guic ɛ ɣɔw mith. Ɣɔw ca cak rɛy Adam. Kɔn ji̱ ɣɔw diaal ti̱ti̱. Ci gua̱n jiäkni kɔn mɛt. Lucifer cɛ kɔn naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Min lo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth kɛ jɛ. Cäŋ ni kɛn ŋut Kuɔth cɛ kɛ go̱r i̱ ba kɛ ŋa̱c in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Go̱r jɛ bɛ na pɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä kɛɛl ce̱tkɛ mi ɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth ce̱tkɛ mɔ cɛ bɛl jakä pith kɛɛl ɔ kɛnɛ jol. Go̱r jɛ bɔ bɛ tekɛ ŋut ti bɛ rialikä ti ba guic ci wä kɛ kɛɛl kɛ ŋut Kuɔth. Ca ciɛytɛn puɔ̱t. Ɛn ram mi mɛɛt wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ja piny kɛ kɔn kɛɛl ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci Yecu jaak jiök i̱ kuäär ɣɔaa ɛmɛ a beni. Kä thilɛ jɛ lua̱ŋ kɛ jɛ. Ba tëë lua̱ŋ kɛ kɔŋ. Min nhiam ëë cɛ la̱t. Bi kɔn ŋa̱c cɛ Kuääran ni Kritho. Cɛ wä ɣɔn kɛ ɣɔn mi bec bec wi̱i̱ pa̱a̱m. Kuecɛ lɛ nyuɔ̱th gɔɔy ɣɔaa kɛɛliw. Ɛ jɛn ni mi pal ya. Ya di kam mi gɔɔy ci nɛnɛ. Kuecɛ lɛ nöŋ kɔn ni di mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɣɔn ni di ti cɛ kam Yecu mɛ. Ci Yecu jɛ jiök bi pal ni Kuoth. Ca kɔn nyɔk duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn ciɛytɛn tiam kɛ jɛ ɛ Yecu. Komi cɛ kɔn nöŋ ŋɔak ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ rɛy cäri kɔn. Kɛnɛ rɛy lo̱cni kɔn. Dee kɔn la riet mi ce̱tkɛ riet i̱ ci Yecu jɛ la. Ko ba pal i̱ kuäär i̱ Kuoth. Ɛŋu ba pal Kuoth ɔ? Ko jɛn cak naath ɔ. Ci kɔn duɔ̱ɔ̱r mi thil lua̱ŋ kɛ cak ran ci kɔn bi pal. A cäŋ tëë lua̱ŋ bä. Mi wä kɔn wä kä Nyuuth cio̱kä 12. Min cɛ lar kɔn. Cɛ lar inɛ bä kan kä verse 13, a wä kä 17. Mëë ci nyaŋ ɛ nɛn ɛn ɣöö ca jɛ yuɔr piny. Jɛn yuɔr piny ɛ walä. Cuɛ riŋ kɔɔr ciek ɛn ci dap kɛ gat mi dho̱o̱l. Kä duundɛ ɣöö cua ciek ka̱m gɔ̱k kueth in di̱i̱t da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö derɛ rɔ bar kɛ thɔl bar rɔ dee dɔaar. Gua̱a̱th ba jɛ wä mi̱eth thi̱n kɛ run da̱ŋ diɔ̱k kɛ nuth. Kä cu thɔl pi̱ ti ce̱tkɛ kirɛ ŋɔak kɔɔr ciek kɛ thokdɛ kɛ ɣöö bɛ jɛ luak dɔɔr kɛ nyɔc. Kä duundɛ ɣöö cu piny ciek ben luäk, cu piny rɔ lɛp, kä cuɛ kir in ci nyaŋ kä ŋɔak kɛ thokdɛ math. Kä cu nyaŋ gaak kɛ ciek, cu rɔ ri̱t, cu ko̱r wä tɛr kɛ duɔth gan ciek. Nɛy tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kɛ tiɛt, kɛ tiɛt kɛ ni̱n Yecu. Thar kä min lo̱k kɛ duɔl Kuɔth a ciɛytɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu läthɛ rɔ kä ti lo̱k ɛmɔ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ? Ɛ jɛn ti luaŋdɛ tet kädɛ. Cɛ ɣɔn bä wä ca kɔn dee kɛn dee Yecu ri̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn dee ka̱ndan cu pak. Di ɣɔw cu näk kɛ li̱w thil ram mi bi kɛn thi̱n. Dɔ̱ŋ dee ka ni ti ci duth nhial. Dee kɛn tɔ wi̱i̱ mɔ. Ce̱tkɛ Moses mi ca jiɛc li̱th ɛ Kuoth kɛ Enɔk kɛ Elijah. Kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti kui̱c kɔn kɛ tɔ mi ci Kuoth kɛ jiɛc, gua̱a̱th dɔ̱diɛn. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk inɔ. Ɛn gua̱n jiäkni lo̱k ŋuɔ̱t Kuɔth. Ɛn ɣöö bi tekɛ naath ti laarɛ kɛn ŋuɔ̱t Kuɔth ro̱ŋ kɛ kɛ ɣöö ba kɛ dhil yop kiɛ ba kɛ tit. Ci kɔn min cɛ la̱t kɛ ciek wanɛ mɛnɛ. Ca wee ci piny rɔ lɛp. Piny ɛ lɛp rɔ. Amun mɛr kɛmɛ. Ku kɛ nɛy diaal ëë ca joc kä Europe. Christianity ca joc pal Kuoth i̱ pal kɛ Kuoth. Cikɛ gua̱a̱th pɛl piny kä min jek mi pal kɛ thi̱n a lɔr. Ci kɛn min jek kä mɛr kɛmɛ. Lut ni wä ca duɔl Kuɔth luäk. Duɔl Kuɔth jɛn ca pa̱a̱r kɛ ciek mi ci dap kɛ gat mi dhɔl. Ku Yecu dap i̱ ciek. Ɛn tɛrɛ mɛ ŋot thi̱n a jɛn cɔal kɛ mɔ gɛm in di̱i̱t kam Kritho Yecu kɛnɛ Cɛytan. Cuanɛ wi̱dan pɛl piny ɛn ɣöö ti mi ce̱tkɛ nɔmɔ thi̱n. Mɛ rɛwdɛ banɛ wä kä Nyuuth ciök kä 13. Min ca lar wanɛ mɛ. Ɛ Cɛytan cɛ bi lät ɛ la jɛn ce̱t mi kɛn ɛ wä kä Adam kɛnɛ Eve ɛ la jɛn. Mi wä kɔn ɛ ka̱n kä bäth 11 cɛ lar inɔ. Kä inɔ cua ley dɔ̱diɛn mi pa̱a̱r raar piny nɛn. Kä tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ ruath daal rɔɔmä kä cuëë ruac ce̱tkɛ nyaŋ. Latdɛ lua̱ŋ lää in jöl kä cuëë wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ piny kɛnɛ nɛy tin caŋ kɛ jɛ. Jakä palkɛ ley in jöl min ca buɔ̱tdɛ in no̱o̱ŋ lia̱a̱ jakä gɔaa. Lätdɛ nyuuthni ti di̱t ti ga̱a̱c kɛ naath a jakä mac kä bëë piny nhial. Ɛ guic kɛ jɛ, ɛ guic kɛ jɛ ɛ naath, ɛ guic jɛ ɛ naath. Kä kɛ nyuuthni ti ga̱a̱c naath ti ca pal jɛ i̱ bɛ la̱t kɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈. Cuɛ nɛy ti caŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛt, cuɛ naath com ɣöö bikɛ puɔ̱ny la̱t mi ce̱tkɛ ley in ca moc buɔ̱t kɛ thɛp kä ŋotɛ kɛ tëk. Kä cua jɛ pal ɣöö bɛ puɔ̱ny mi ce̱tkɛ kɛ ley ŋök yiëë kɛ ɣöö dee cä lɛ̈ɛ̈, dee puɔ̱ny cu ruac kɛ ɣöö bɛ nɛy tin luk kɛ pal pua̱ny in ce̱tkɛ ley näk. Kä cuɛ nɛy diaal tin tɔatni kɛnɛ tin di̱t, tin riäŋ kɛnɛ tin lɔr, tin can, tin lɔr kɛnɛ kuany, kɛ ɣöö ba ti cuëëcdiɛn kiɛ nhiam kaandiɛn moc biɛl. Thilɛ ram mi dee duɔ̱ɔ̱r kɔk kiɛ mi dee duɔ̱ɔ̱r kɔk, dee duɔ̱ɔ̱r kɔk kiɛ mi dee duɔ̱ɔ̱r kɔk. Ɛ ni mi tëëkɛ biɛl min la ciöt la kiɛ pek ciötädɛ. Kä ciöt ɛmɛ ɛ pɛl kä ram mi tekɛ ŋäc go̱o̱r pek la. Ɣöö ɛ jɛn pek ran. Pekdɛ ɛ 666. Tɛrɛ ci tuɔɔk nhial ŋot tekɛ mi tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ rialikä bä ce̱tkɛ thɔɔl i̱ bi Adam ben ɣɔam. Kɛ ɣöö bikɛ pal in ci Kuoth rialikä kɛ kui̱ nɛɛni kɛ tin ŋa̱thkɛ jɛ kiɛ tëë cɛ cak. Bi kɛnɛ ben moc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Mi ba duɔ̱ɔ̱r pa̱a̱r kɛ mëë ci Kuoth ɛ la̱t. Ɛn täämɛ cɛ tekɛ biɛl mi jɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ce̱tkɛ min ti Kuoth kɛ biɛl mi jɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lut ni ɣöö kärä ni cak Kuɔth ɛn cɛ rialikä kɛ kui̱ nath. Kɛ ɣöö bikɛ jɔɔc i̱ kɛ nɛ Kuɔth. Cɛ rɛ moc kɛ biɛl ce̱tkɛ mi te Kuoth kɛ biɛl ɔ. A gua̱a̱th ɛn ɛmɛ kɛ kui̱ nɛɛni ti cɔɔrɔ i̱ ji̱ Kuɔth ti Christian ni. Kɛ ɣöö bikɛ dee Kuɔth kɛnɛ tin cia Kuoth bi kɛn a ŋa̱c. Ɛn luɔcni wi̱dan kä Kuothdan. Ram mi ci rɔ moc kɛ biɛlɛ. Biɛlɛ ci gua̱n jiäkni jɛ rialikä mɛ. Ɛ biɛl mi lo̱k nɛ Kuɔth tin tekɛ ŋa̱th. Tin tekɛ biɛl Kuɔth. Ba gɔaa tin ni nath kä ba gɔaa nhiam ka̱n nath. Biɛl Kuɔth ba lath nhiam ka̱n nath. Te nɛy ti ŋuan ti carɛ ɛn biɛl ɛ tekɛ ɛn biɛl lɛ ɛmɛ. Yɛ mi ba gɔ̱r ɛ ba lath nhiam ka̱n nath ɛ ba jɛ guic. Ci thuɔ̱k nɔmɔ. Ɣöö bi raan carɛ lath thi̱n bɛ tit yɛ duŋ Kuɔth puc nɔmɔ. Cäŋ ɛ duŋ kackɛ. Ɣän i̱ gua̱ndan ni Kuoth ti kɛɛl kɛ kɔn. Ɛŋu bi kula guutdiɛn ɔ kɛn ti diaal ti canɛ ti diaal ti ku liŋ tin ci ley kɛ rialikä kɛ lo̱kdɛ kɛ ŋut Kuɔth. Wanɛ mɛ kä Nyuuth cio̱kä 14 cɛ lar kä bäth ɛn 9diɛn inɛ. Nya kä bäth ɛn 7diɛn cɛ lar inɛ. Kä cua jɔw, kä cuɛ jɛ lar lat kɛ jɔw mi di̱i̱t. Luɔth ɛ Kuoth kä puɔ̱nyɛ jɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th luɔkdɛ cop. Kä palɛ jɛ ram mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar kɛnɛ luli piny. Riet ɛmɛ ca lar ba. Lar jɛ kɛ ɣöö ci Kuoth a ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ naath ti ci rɔ rialikä kɛ ɣöö bikɛ rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gua̱c kɛ duŋ Kuɔth. Ɛn dämɛ ca kɔn jiök ci gua̱a̱th luɔkdɛ cop. Banɛ rɔ jakä ŋuɔ kɛ raar. Rɛy luɔk Kuɔth in luk ɣɔw. Kiɛ bi Kuoth kɔn kuɛth kui̱dɛ. Ŋuɔ kui̱dɛ. Kiɛ bi kɔn kuɛth kui̱ ji̱ ɣɔaa. Tin ca rɔ moc kɛ ca̱a̱p kɛ lua̱ŋ Cɛytan. Kä bɛth in 9diɛn cɛ lar inɛ. Kä cu jiäk nhial dɔ̱diɛn in diɔ̱ɔ̱kdiɛn jɛ guɔ̱ɔ̱r kä ruacɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t. Nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ tekɛ kɛ biɛl, kä tekɛ kɛ biɛl nhiam kaandiɛn kiɛ tetdiɛn. Bikɛ maath kɛ kɔaŋ waŋ kä lɔaac Kuɔth mi ca wuɔc a ka̱n liam li̱rä ŋɛɛnyädɛ. Kä bɛ pa̱nykiɛn jakä bec kɛ mac kɛnɛ wal tin kec ŋuɛnydiɛn. Nhiam jaak ni Kuɔth Nhial ti rɛl kärɔ̱, amäni nhiam ruath jaak. Mɛn jɛ guic mi ce̱tkɛ nɛmɛ, ɛ mi laar Kuoth. Laar Kuoth nɛmɛ. Kɛ Kuoth ŋäcɛ ti diaal. Ŋäcɛ jɛ bɛ tekɛ ley mi bi rɔ rialikä. Kä ley mi bɛ rɔ rialikä kɛ cap Cɛytan. Ley mi dɔ̱ŋ guic kɔn ɛ ley dɔaar. Ɛ ley mi raan. Mi ci rɔ rialikä, mi ci Cɛytan rialikä, ɛŋu bɛ mi gua̱c kɛ duŋ Kuɔth bɛ rialikä. Mi nhɔk kɔn bɛ raar thi̱n. Ci kɔn waŋ lɔaac ci Kuoth ɛ larɛ. Ci kɔn bi jak. Kä ci kɔn biɛl mɔ bi nhɔk. Bɛ ben. Ɛn biɛl lɛm. Raan ci guic i̱ duŋ kac kä kä Kuoth. Kuoth thilɛ kac mi dee kac. Nyin kɛ diaal kɛ thuɔɔk. Lät ɛ kɔn ɛmɛ kɛ ɣöö nhɔk ɛ kɔn. Ani guiecni mi la duŋ Kuɔth kä mi la duŋ lɛ. Guiecni tin banɛ jek thi̱n. Nɛy ti mi biɛl la guɔ̱ɔ̱r bikɛ waŋ lɔaac jek. Nɛy tin bi biɛl Kuɔth guɔ̱ɔ̱r bikɛ kɔ̱a̱c lɔaac jek kä Kuɔth kɛnɛ pälikä kä ka̱n tɛɛkä. Ani lar Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ tɛ cɛ kɔn bo̱th kɛ ti. Duŋdɛ ɣöö ciök in wäliɛn kä bäth 12. Ca kɔn moc kɛ thok inɛ. Kä cua jɔw mi di̱i̱t nhial liŋ wëë i̱, täämɛ ci ka̱n kɛnɛ buɔ̱m kɛ Kuäär Kuɔthdan kɛ luäŋ Mɛthayädɛ cop. Kɛ ɣöö ca ram min gɔɔny dämanikɔn yuɔr piny, min gɔɔnykɛ kɛ cäŋ kɛnɛ wäär nhiam Kuɔthdan. Ca te kɔn rɛy go̱o̱ny mi di̱i̱t. Kɛn tin diaal imɛ dee kɔn kɛ wëë kɔn gɔny kɛ nhiam Kuɔth. A cäŋ gɔw kɔn bä nhiam Kuɔth ŋot ɛ gɔny kɔn. Ɛni luɔcni wi̱dan kä Baibol. Bɛ cɛr kɔn wä naŋ kä thuɔ̱k in go̱o̱r Kuoth ɛ. Kä bɛ kɔn nyuɔth duɔ̱ɔ̱p in ci wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ɛn banɛ kuäärani Kuoth ka̱m liak kɛ gɔy te ca ka̱m kɔn ti kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ kä ko̱r Kuɔth kiɛ gam in di̱i̱t kam Kritho kɛnɛ Cɛytan. Ɛn bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ gua̱thnikun diaal. Laŋnɛ. Ɛ jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, ɛmɛn gua̱th lony kɛ pi̱i̱ni. Ɛ jɛn ji̱n Kuoth in thuɔ̱k kɛn ro̱ŋ kɛ ɣöö ba pal ni diaal tin ci cak. Mi cikɛ cärkiɛn pal piny kä ci kɛn ruaacni ku ti ci ka̱m Kuɔth ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛn kɛ car kɛ nyin thukä ti ba liŋ. Kuäär bakɔ rɔ woc kɔr Cɛytan kɛ kɛ riet ku ti̱ti̱. Kɛ kɛ nuŋ thuɔ̱k tɔ kä kɛ nuŋ tik tɔ. Kä bakɛ kɛn kɛ li̱eŋdiɛn kɛnɛ gɔy diaal tin ci nyoth thi̱n. Ci yɔrɔ yac kɛ ti ŋuan ti bakɛ jek kɛ ŋa̱th kɛ Yecu Kritho kärɔa. Thilɛ kɔ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔ la̱t mi dee lɔcdu tɛɛth kɛ jɛ. A cäŋ cak kɔ yio̱w wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ diaal. Cak kɔ min ci la̱t kɛ kui̱da lɔr kä dee mɛ luäŋ kɛ kop. Ɛn moc nɛy kɛ buɔ̱m mi rɛy ko̱o̱ri di̱i̱t ɛmɛ. Mëë ci tuɔɔk ni nhial kä ca nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ nɛy ŋa̱ckɛ min gɔaa ɛn bakɛ kɛn kɛ jɛ rɛy ruaacniku. Ɛ kɔ ŋa̱ckɛ mi jiääk kɛ thuk ti gɔw ti̱ti̱. Bo̱th nɛy Kuäär kɛ luaŋdu rɛy tëëkädu mi ci kɔ col thi̱nɛ. Teni kɛɛl kɛ ji̱ jua̱thni diaal kɛnɛ liaw. Kuäär luäkɛ jakni pa̱nykiɛn kä gɔw duël wal ɛmɛni ciɛ. Tɔ diaal tɔ ŋɔ̱ɔ̱ŋkɛ tɔ cakɛ la̱th tetkädu Kuoth cak. Kä bi te kɛɛl kɛ ni diaal ni jal lo̱ckiɛn. Bo̱th jɔlu Kuoth caka. Rɛy wa ci thia̱a̱ŋ kɛ ka̱a̱cni ti ŋuan ti go̱o̱r ɣɔw kɛ ba guɔ̱ɔ̱ri jɛ, go̱o̱r cɛy-tan ɣöö ba guɔ̱ɔ̱ri jɛ. Muc nɛy kɛ ca̱r pɛl kɛ mi gɔaa mi bakɛ ca̱a̱p diaal tɔ ŋa̱c kɛ jɛ. Cum nɛy ku diaal jiɛc kɛ kɔn nɛy diaal in ci kɔc rɛy ŋäthkä, kam ni wäthkɔ nhial kɛ ɣöö bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r kä bakɛ ji̱ liŋ. Rik diaal tɔ bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ kuäär. Thilɛ ram mi tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ni ji̱n kärɔa tekɛ lua̱ŋ. Kä mi ɛ jɛn gua̱a̱th i̱ ci Yecu jɛ lar bi rik diaal ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ko̱ri kɛnɛ rik diaal ti ca bi luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ dhil tuɔɔk. Bikɛ dhil wä ce̱tkɛ mëë ci Yecu jɛ lar. Kuoth ŋäcnɛ yɛ diɛɛri kɛ kui̱da rɛy rikni ɛlɔ̱ŋ ɛ leny man gat kä mi lueth. Dee a gat dee ba̱ny piny kä ci nɛy dee ba̱ny piny. Ɛn ni guic nɛ ku rɛy rikni diaal ti tuɔɔk tɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti no̱o̱ŋ cɛy-tan kɛ kɛ duk ti go̱o̱r. A kɔ cuɔ̱ŋ kɛ rɛydu bum kɛ ɣöö mëë ci lar i̱ bakɛ jek. A kɔ ji̱ kɛ jek kuäär kɛ gɔɔy lɔaacdu kɛnɛ kɔc lɔaacdu. Käm ni liak kä käm ni puɔ̱ny kä lä ni ta lɔaac mi di̱i̱t. Thiec ni ti ti diaal kɛ ciöt Yecu kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ.